Chiste e je la peraule che e je stade dite a Gjeremie de part dal Signôr tal an detim di Sedece, re di Gjude, ven a stâi tal an 18esim di Nabucodonosor. In chê volte, duncje, l'esercit dal re di Babilonie al jere daûr a sidiâ Gjerusalem e Gjeremie il profete al jere presonîr dal curtîl des vuatis, che al è inte cjase dal re di Gjude, parcè che lu veve mitût in preson Sedece, re di Gjude, cun chiste acuse: Parcè che tu profetis disint: Il Signôr al dîs cussì: Ve chi che o soi, o consegnarai chiste citât tes mans dal re di Babilonie, che le cjaparà. Sedece, re di Gjude, no rivarà a fuî des grifis dai Caldeos, ma al sarà consegnât cence remission tes mans dal re di Babilonie. E al fevelarà cun lui muse a muse, e i siei voi a viodaran i voi di lui. E al menarà Sedece in Babilonie, là che al è restât fintremai che no vignarai a cjatâlu, sentence dal Signôr. Propit, o combateis cuintri dai Caldeos, ma no le vinsareis. Alore Gjeremie i disè: La peraule dal Signôr mi è stade dite cussì: Ve, Canamel, fi di Salum, to barbe, che al è stât rivant di te a dîti: Compriti il gno cjamp, che al è in Anatot, parcè che ti toce a ti il dirit di riscat par comprâlu. Al jentrà duncje li di me, tal curtîl des vuaitis, Canamel, fi di gno barbe, come che al veve dite il Signôr, e mi disè: Compre par plasê il gno cjamp in Anatot, te tiere di Beniamin, parcè che ti toce a ti il dirit di ereditât e il dirit di sfrancjâlu. Comprital. Alore o capii che chiste e jere la peraule dal Signôr. E o comprai di Canamel, fi di gno barbe, il cjamp che al è in Anatot, e i pesai il presit, 17 siclos d'arint. O scrivei l'at tal libri e lu sigjilai. O clamai dongje i testimonis e o pesai l'arint su la stadarie. Po o cjolei il libri de compre, chel sigjilât, seont lis regulis de leç, e chel viert. E i consegnai il libri de compre a Baruc, fi di Nerie, fi di Macsie, sot i voi dai testimonis che a firmaran il libri de compre, sot i voi di ducj i Gjudeos che a jerin sentâts dal curtîl des vuatis. Po i ordenai a Baruc, su la lôr muse, disint: Cjape chest scrit, chest libri de compre, tant chel sigjilât che chel viert, e metiju intun vâs di crep, par che si mantegni par un grum di dîs. Di fat, il Signôr des schiriis al dîs cussì: Si comprarà ancjemò cjasis e cjamps e vignâi in chiste tiere. Alore, dopo di vei consegnât a Baruc, fi di Nerie, il libri de compre, o preai il Signôr disint: Jo, Signôr Diu, ve, tu tu âs fat il cîl e la tiare cu la tô grande fuarce e cul to braç tindût. Par te nuie nol è masse grant. Tu tu tratis cun bon cûr lis tribûs e la tristerie dai paris tu ur fasis paiâ ai fîs daûr di lôr. Diu grant e fuart, Signôr des schiriis al è il to non. Grant dai pensîrs e potent tes voris, tu che tu tegnis spalancâts i tiei voi su dutis lis stradis dai oms, par dâi a ognidun seont la sô condote e seont chel che a àn butât lis sôs voris. Tu che tu âs fat segnâi e spiei inte tiere dal Egjit, fin in dì di vuê, e in Israel, e framieç dai omis, e che tu âs fat un non come che al è in chiste dì. Tu tu âs fat saltâ fûr il to popul Israel de tiere dal Egjit cun segnâi e cun spiei, cun man fuarte e cun braç tindût e cun grant timôr. Po tu tu âs dade chiste tiere che tu vevis zurât ai lôr vons di daûr a lôr, tiere là che al scor lat e mîl. Lôr a son rivâts e a l'àn ereditade, ma no àn ascoltade la tô vôs e no son lassâts indenant i tô leçs, no àn metût in vore dut ce che tu vevis ordenât di fâ. Par chel tu âs fat plombâ intor chistis disgraciis. Ve, i grums di tiare a rivin fin te citât par gafâle, e la citât e sarà consegnade tes grifis dai Caldeos che a combatin cuintri di jê cu la spade, cu la fam e cu la peste. Sichè duncje, ce che tu âs professât al è capitât, e ve, tu lu viodis. E tu, Signôr Diu, tu mi disis: Comprit il cjamp cu la rint e clame testimonis, biel che la citât e je consegnade tes grifis dai Caldeus. Alore la peraule dal Signôr i je stade dite a Gjeremie cussì: Ve, jo o soi il Signôr, Diu di ducj i oms. Isal forsit alc che no rivi a fâlu? Par la cuâl il Signôr al dîs cussì: Ve chi che o soi. O stoi par consegnâ cheste citât tes grifis dai Caldeus. Ven a stâi tes grifis di Nabucodonosor, re di Babilonie, che le cjaparà. E tes grifis dai Caldeus che a combatin cuintri di cheste citât, e che i daran fûc a di cheste citât e le brusaran insiemi cun chês cjasis che su li teracis e àn ufiert incens a Baal e che a àn fat lis libagjons a dius forescj par tirâmi a siment. Propit, i fîs di Israel e i fîs di Gjude, di zovins in sù, e àn seguitât a fâ ogni sorte di mâl sot i miei voi, che anzit i fîs di Israel mi àn tirât a siment cu li voris des lôr mans, sentence dal Signôr. Propit, la colpe de mê rabie e la colpe de mê ire e je stade par chê citât, dal dì che le àn fondade fintremai a vuê, par la cuâl le fasarai sparî de mê presince, par colpe di dute la tristerie che i fîs di Israel e i fîs di Gjude e àn vude cul tirâmi a siment, lôr, i lôr rês, i lôr sorestants, i lôr predis, i lôr profetis, e i oms di Gjude e la int di Gjerusalem. Mi àn parfin voltade la schene e no la muse, e juste intant che jo ur insegnavi pulît e cun dut il cûr, lôr no àn ascoltât par mendâsi. E àn metût li lôr porcariis inte cjase là che si clame il gno non, sporcjantle. E àn fat sù ancje i cucs di Baal, che a son te conce di Ben-Inon, par fâ passâ par fûc i lôr fîs e li lôr fiis, in onôr di Moloc. Robe che jo no le ai ordenade, e nancje no mi è passât pal cjâf che a fasessin chiste infametât, par strissinâ Gjude dal pecjât. Alore, cumò il Signôr, Diu di Israel, al dîs cussì sul cont di chiste citât che voaltris o disês che e sarà consegnade tes grifis dal re di Babilonie, cu la spade, cu la fam e cu la peste. Ve chi che o soi. Jo ju tirarai dongje di dutis li tiaris là che a àn disperdûts de colme de mê rabie, de mê ire e de mê grande fumate. E o tornarai a menâju in chistu lûc e ju fasarai vivi sigûrs. Lôr a saran il gno popul e jo o sarai il lôr Diu. In chê volte ur darai un altri cûr e une altre regule, par che mi temin ogni dì pal ben lôr e dai lôr fîs daûr di lôr. O fasarai cun lôr ancje un pat par simpri, chel di no slontanâmi plui di lôr e di fâur dal ben. O metarai ancje il gno timôr intal lôr cûr par no che si slontanin plui di me. Jo mi consolarai dal fâur dal ben e ju plantarai par simpri in chiste tiere, cun dut il gno cûr e cun dute la mê anime. Propit, il Signôr al dîs cussì: Come che o ai fat rivâ cuintri di chisti popui dute chiste grande disgracie, cussì o fasarai plombâ sore di lôr ogni sorte di ben, chê che par lôr o ai imprometût. In chiste tiere, che voaltris o lais disint che e je une desolazion cence omis e cence nemâi, e che e je stade consegnade tes grifis dai Caldeus, si comprarà ancjemò cjamps. Si comprarà cjamps cun arint e si fasarà la regjistrazion intal libri, e si sigilarà, e si clamarà dongje testimonis inte tiere di Beniamin e dai contors di Gjerusalem e tes citâts di Gjude, tes citâts de mont e tes citâts de Sefele e des citâts dal Negheb. Propit, jo o cambiarai il lôr distin, sentence dal Signôr.